Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yes-wen, wanṣuf yes-wen srid si la campagne. D akken tettwalim yumayen-agi qeḍɛen-aɣ aḥerrek, qeḍɛen-aɣ ubeɛɛuc-agi ad neffeɣ ɣer berra. Ihi ad nfaṛes tagnit i wakken-nni ad nexdem ciṭuḥ n tfellaḥt. D akken s-inna winnat, Si Muḥ Umḥend, neɣ ma Ccix Muḥend Ulḥusin, Ṛebbi ur nettaǧǧa ara ad neskiddeb, inna-yas ma neqqim deg uxxam ulac lqut, ma neffeɣ-d ɣer berra nugad lmut. Ihi ur ttɣamat ara deg uxxam, ur tteffɣet ara ɣer berra, c'est-à-dire ad teqqimem entre deux, aux armes citoyens, voilà, ciṭuḥ tfellaḥt. Mais par contre, wellah ma ẓriɣ est-ce que ansi ara bduɣ, ma ad neqqceɣ akal-agi, neɣ ad désinfectiɣ zzerriɛa-agi. Ah, wah, ça se voit. Mačči akk d lḥirfa-w tagi. Tebɛet-iyi-d ad teẓrem amek d lḥirfa-w. Bab, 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 qqim kan akken keččini, keččini, mačči d tissin i k-nettu, ay akersi neɣ ay adabu, ad d-nuɣal ɣur-k, ha? Mačči d tissin i k-nettu. Tura ad nuɣal ar ccɣel-nneɣ. Akka tettwalim ihi di ddunit merra neɣ di ddunit kamel, neẓra à peu près, à quelques milliers près, acḥal i yemmuten, ama di Fransa, Marikan, Ṭṭelyan, Spanyol, neɣ la Chine. Mais di Lezzayer, aytmaten, ar ass-agi, i k-iqqar Butbun-nni belli الوضع متحكم فيه. C'est-à-dire la situation est maîtrisée. Déjà, ur neẓra même pas acḥal les Algériens i yellan, tagi d yiwet. U après kini la situation est maîtrisée, aytmaten. Quelle situation? Ad neddem les chiffres i d-fkan ineggura, les chiffres, ẓriɣ waqil ministère de la santé, ma yella le ministère, u ma tella la santé, bref, ad d-nini d aneɣlaf n ṣṣeḥḥa. Ok. Ad nettaḍsa mi wellah ar des fois. Aytmaten. Nnan-ak llan 1666 cas confirmés. 1666 confirmés. 1666 cas confirmés. Ad wen-t-id-fkeɣ deg tableau-ya, dagi, wigad i ixeddmen les tablettes électroniques, ma d wigad i ixeddmen la tablette n lakul. Tagi la tablette n l'électronique, i les jeunes. Nnan-ak 447 rétablis, meḥsub 347 ḥyan. 347 i yeḥyan, neɣ akkagi, rétablis. Ok. Rétablis. Ḥyan. Nnan-ak llan 235 i yemmuten, décès. 235 décès. Décès. Widak-agi mmuten. D'accord. À la fin, nnan-ak llan 1704, 1704, 1704 sous traitement, meḥsub ad nettdawen. Aytmaten, lukan ad d-taweḍ win i d-isnulfan les maths, ad yekseb isidi. Lukan ad d-taweḍ avirus-agi n corona-agi, neɣ isem-is, aytmaten, ad k-yini mačči nekk i tt-ixedmen. Ha? Parce que tigi-agi mačči d les maths, aytmaten. 1666 cas, c'est-à-dire i yuḍnen akk di Lezzayer. Mbeɛd, 347 ḥyan. Ṣaḥa. Normalement, i d-tekkseḍ seg wigad-agi i ihelken, i yuḍnen déjà, puisque llan daxel-nni. Nnan-ak 235 décès, mmuten. Les 235 agi, i d-tekkseḍ daɣen syagi. Neɣ akkagi. Ok, ad nexdem akkagi. Ad nexdem une petite opération, meḥsub, vite fait. Ad nuɣal ɣur-wen, juste bac akken ad nvérifier belli tout rentre dans le cadre, en même temps nzumi ciṭṭaḥ bac ad d-iban, voilà. Sinon, on va faire l'opération. Ay aḥbabi. Donc, on va faire, puisqu'il y a 1666 cas confirmés, 347 cas guéris, donc ad ten-nekkes yagi, plus 335 cas décédés, donc ad ten-nekkes yagi. Ad nkumas, ad nebdu syagi. Donc, 6 moins 7. Aytmaten. 6 moins 7. 9. 9 dagi. Ok. 6 moins 5, 1. 6 moins 3, 3. 1 moins 0, 1. Ok. Donc, 1319. Ma nekkes-d les 347-agi i yeḥlan, 6666 ad d-grin 1319. Ina akkagi. Ad nernu ad nekkes widak-nni yemmuten. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ur ẓriɣ ara ma mmuten kter, neɣ ahat. Bref, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. 1319 moins 235. 235. Voilà, akkagi. 9 moins 5, 4. 4, 235. Donc 11 moins 3, aytmaten, 8. 8. Akkagi. 3 moins 3, 0. 1. Donc 1084 i d-yeggran. Neɣ akkagi. 1084. 1084, aytmaten, ma ad d-neddem widak ihelken, à la base 1666, ad sen-nekkes widak yeḥlan, 347, ad d-nernu 235-nni i yemmuten, ad d-ggrin 1084, aytmaten, i d-yeggran. 1084 i d-yeggran uḍnen, d'après les chiffres-nni i aɣ-d-fkan. Mbeɛd, en même temps, nnan-ak belli il y a 1704 sous traitement. Aytmaten. C'est-à-dire widak ay yettdawin tura, yugar widak i yuḍnen. Ha? Ad nexdem, par exemple, 1704 moins 1084. Neɣ akkagi, 1704 moins 84. 0. Ok. Ad twiɣ ara seg yiṭij-agi. Yuɣal-d yiṭij-nni daɣen. Lmuhim. Bon, d acu i d-nenna ihi nina? Donc, newweḍ-d ar 1084, c'est-à-dire ggran-d 1084 aytmaten i yuḍnen, puisque kra diwan-ten, kra mmuten, 6666-nni. Ok. Dans ce cas-là, normalement, ad neddem 1666 i yuḍnen au départ, moins widak-nni i d-yeggran, moins 1084, ad d-ggrin 582. Rǧu ad t-id-aruɣ dagi bien. 582, aytmaten. Cfut fell-as mliḥ le chiffre-agi, 582-agi, aytmaten. C'est le chiffre officiel, 582-agi, c'est-à-dire ils sont en train de faire des tests à la chloroquine sur 582 patients qui n'ont jamais été atteints du virus-agi, coronavirus, aytmaten. Jamais helken, atnan ad ten-ttṣwanin. Voilà. C'est-à-dire, ma yeɛbed ur ihelk ara, ad t-tṣwaniḍ. Logiquement, il va y avoir à peu près 100% de réussite. Donc, sur 582-agi imuḍan ur jamais helken di leɛmer-nsen, normalement, fkiɣ-asen les cachets Doliprane, paracétamol, ad ḥyun. Bah oui, ad ḥyun. C'est normal ad ḥyun. Parce que helken ara. Bref, wagi, les chiffres du ministère de la Santé, ma yehwa-yawen, neɣ aneɣlaf n ṣṣeḥḥa. Aneɣlaf n ṣṣeḥḥa, ya Rebbi ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, ya Rebbi ṣṣeḥḥa. Wac ddwa-ten idawen kaɛ. Bon, ihi akka, nuɣal-d armi ar da ɣur-wen. Ça veut dire tura ad nuɣal ad d-nrécapituler akken qqaren, ad nexdem un résumé. 582-agi llan ad ten-ttdawin aytmaten, u jamais helken. Tamurt n Lezzayer, c'est le seul pays di tmura yakk n medden ttḥewwisen ad snulfun un vaccin i widak ihelken. Di tmurt n Lezzayer aytmaten, atnan ad ttdawin même widak ur nehlik ara. Voilà. 582 jamais helken, ad ten-ttdawin. I widak ihelken amek? Eh ben, widak ihelken hnan quelque part dans la nature, ur ẓran ara même pas belli helken, par milliers ahat, ncallah mačči d imelyunen. Ah oui, ah oui, neɛya di ḥsab-nsen. Ah oui, à quoi ça sert ça? Voilà, à quoi ça sert? Ruḥ à gauche, ruḥ à droite. Voilà, exactement. Voilà, mačči d les statistiques tigad-agi. Tigi c'est des études PD, des études épidémiologiques. Épidémiologiques, c'est des études épidémiologiques. Biologiques. Rǧu kan, ur d-nenni ara belli llan 1704 sous traitement, mais llan quand même 44 millions d'Algériens sous tension. Rnu-as tagi. Ay ageffur, ageffur, ur tedday ageffur, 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 tebḥer Tamjida teqqur. Azul a yemma. Azul. Asmeḥ-iyi kan, la ttuɣ yiwet lḥaǧa. Dqiqa kan. Acu daɣen i tettuḍ? Meḥsub yella kra txedmeḍ tettuḍ. Yiwet dqiqa, ttuɣ-tt kan, kan am iniɣ, ṭṭseɣ, u j'arrive pas quoi, ṭṭseɣ akk toute la nuit ara ttxemmimeɣ. Ad kem-id-steqsiɣ, déjà. Kemmini tesɛiḍ l'expérience di tfellaḥt-agi. Par exemple, tesɛiḍ 26, 25 aɛeqqayen n lḥemmeẓ. Acḥal icabcaqen i d am-ilaqen bac akken mkul yiwen ucabcaq ad teẓẓuḍ deg-s yiwen uɛeqqa n lḥemmeẓ? Acḥal? 25. 25, sûr? Iba di Lezzayer ad k-qqaren aytmaten, neɣ a yemma, ad ak-qqaren belli ilaq-ak 27 icabcaqen bac akken ad tetteẓẓuḍ 25 aqqan n lḥemmeẓ. Aqan lḥemmeẓ di lemṣef, neɣ amek ad txedmeḍ? Awa ya, d acu bɣan d-inin? Ad d-heddren ɣef widak-nni yemmuten s waṭṭan-agi ubeɛɛuc. Nnan-ak mmuten 25 di 27 n lwilayat mxalafent akk. Safi ẓran yiwen gar lwilayat tayeḍnin. Deg wacu i d-tufiḍ ḥṣiya. Neɣ ahat ad tafeḍ llan sin sɛan double nationalité. Yiwen uḍar deg Udekkar, wayeḍ di Buzgan, neɣ yiwen di Tubiret, wayeḍ di Tgejda, neɣ di Tewwurt n Lɛenṣer. Ur ẓriɣ, semḥ-iyi ma s-nernuɣ kan tagi. Ay qqim di lehna. Lezzayer, kullec ad yili. Meḥsub wigad ay ileḥḥun, ass-agi ma ḥesben-ten ddren. Wa wigad-nni mmuten. Acqleb. Ruḥ tura, atan d ilfi iɛeddan dagi, ata. Si likul yeffeɣ-d, ar tebḥirt ur d-yewwiḍ ara. Atan d ilfi iɛeddan dagi. Si likul yeffeɣ-d, ar tebḥirt ur d-yewwiḍ ara. Atan d ilfi iɛeddan dagi. Bɣiɣ tament ad nfel, jeddi mi ara d-inḥel, taɣrest-is di lexla, laqun ijeǧǧigen, n leṣnaf yemxalafen, ad yeqwu učči tzizwa. Zik-nni ttḥewwiseɣ win d-yesnulfan lkurunavirus. Tura nekkni ad afeɣ win i d-yesnulfan les maths, d tagi ara ssentuɣ deg umelɣiɣ-is.